norok ni bagai tini ang kaisa video phunungnai o video wngkha mohai kaisa bike ni tube phatimani abono ang phunungnai o video norok joto nainai baidi tai norok o video nai tongo gaming and Pubikok TV no nainai baidi bumtai interesting video angor kayak konten mantai ada bang bang tiga rekor narka